Ya, semangat. Oh, sadok tu ambiak sekolah tu. Eh, si Pandora, eh, Soja, lah pulang awak tadi, eh? Dek botak ko rancak lo kedetan. Sekarang buliah. Buliah kedetan dia tu. Uncu lah kedetan. Kapalo dia macam tu, anu. Si Mak Riang, wah.